In zardin d'apara ? Kosa sa ? Bonjour les enfants. Mé suiv le guide. Oté, la di konmsa la médiatèk Sin-Zozèf lé konm bann kaz kréol lontan. Na in zardin d'apara dovan. Isabelle, kosa i lé in zardin d'apara ? Un jardin d'apparat, d'abord, c'est le jardin devant la case. C'est un jardin pour faire joli, pour mettre la jardinière en l'air, pour montrer qu'elle en a un bon goût avec plein de fleurs, plein de couleurs, tout ça. Isabelle, bann zardin kréol, lé la rienk pou fé zoli alor ? Mais non, pas du tout. Bien sûr, lé zoli. Ça, c'est la première fonction, mais en même temps, ils servent pour soigner, les plantes, ils servent pour protéger, et puis aussi pour faire joli pour la société. Comme ça, kan in moun i pas dovan la kaz, i rogard le jardin é i fé la fièrté de la madam. I mèt aèl anlèr. É Isabelle, koman bann zardin kréol lé organizé ? Dabor, nana le baro. Ou koné, dovan le baro, i fo arété, i fo dir, na poin pèrsone, in ? I rant pa, in ? Apré, nana lalé, nana lé partèr, épi nana la varang, la kaz é tousa. É donk, dan lé partèr, nana dé bordir, é a l'intérieur dé bordir, bin, nana dé flèr. Kèl kalité de plant néna dan bann zardin kréol ? Dan le jardin kréol, nana bien sûr dé flèr an poundiak, mé fo pa oublié ke la mézon lé sou la proteksion de bann zèrb, an partikilié la shandèl rouz. Épi, bien sûr, nana lé plant pou fé lé tizane, sé in ti pé la farmasi de la kaz. É fo pa oublié lé légim, le ti pié de piman, épi lé frui.